dai, Vanni. Questi qua, drugi krug. Dai, Vanni. E micro Gabrielli. Quanti ani hai, dai? Quasi 18. Quasi 18. Prima volta qua, credo. Sì, primo rally e siamo qua per fare esperienza e divertirci. Divertitevi domani un sacco e ci vediamo qua domani sera. In bocca al lupo, ragazzi. Ok, 80 di 112.